67, ӵукна-ӵук султӥсько. Ӵукна-ӵук султӥсько, тынэд вазиськисько, Инмарем, нырдэ утчасько. Сюлмыным, улыным, визьмыным, кужмыным тонэ яратыны тыршисько. Сюлмыным, улыным, визьмыным, кужмыным тонэ яратыны тыршисько. Тонэ вераськисько, капчияк луисько, небесад тыныд оскиськисько. Сюлмыным, улыным, визьмыным, кужмыным тонэ яратыны тыршисько. Сюлмыным, улыным, визьмыным, кужмыным тонэ яратыны тыршисько. Тон доры лыктӥсько, чылкытатӥськисько, тон бордын гинэ выргиськисько. Сюлмыным, улыным, визьмыным, кужмыным тонэ яратыны тыршисько. Сюлмыным, улыным, визьмыным, кужмыным тонэ яратыны тыршисько. Сюлэмме вырӟытӥд, мылкыдме кымжытӥд, нырвизьме но сайтӥд, томытӥд. Яратон кылъёстэ сюлэмам пыӵатӥд, ас палад улонме берыктӥд. Сюлмыным, улыным, визьмыным, кужмыным тонэ яратыны тыршисько. Сюлмыным, улыным, визьмыным, кужмыным тонэ яратыны тыршисько. Сюлмыным, улыным, визьмыным, кужмыным тонэ яратыны тыршисько. Аллилуйя тыныд, Инмар, зэмзэ но ӟеч луоз, Инмаре, кызьы ми чирдымы, кызьы Инмар Иисусэ кырӟамы, о Иисус, о Дух Святой, улон сюресамы но озьы ик мед луоз. Дан Атайлы, Пилы, Святой Духлы. Аминь. 22-тӥ, Иисуслэн чеберез. Иисуслэн чеберез, 22-тӥез. 22. Иисуслэн чеберез югдытскы мон пушкын, чылкыт выль яратон мед луоз котькытын. Яратонлэн тылыз, узьыты тон монэ, мед пиштоз Иисуслэн чеберез мон пушкын. Яратонлэн тылыз, узьыты тон монэ, мед пиштоз Иисуслэн чеберез мон пушкын. Мед адскоз Иисуслэн чеберез мон пушкын. Югытэз, чылкытэз но солэн котькытын. О, Инмарлэн Духез, лыкты тон мон доры. Ваньмыз мед адӟозы Иисуслэсь чеберзэ. О, Инмарлэн Духез, лыкты тон мон доры. Ваньмыз мед адӟозы Иисуслэсь чеберзэ. Весь тонэ данъяса, лул пушкы мед ӝутскоз. Христослэн данэныз со котьку мед тырмоз. Иисуслэсь со нимзэ котьку мед ушъялоз. Кын пушкы но солы витьыса кырӟалоз. Иисуслэсь со нимзэ котьку мед ушъялоз. Кын пушкы но солы витьыса кырӟалоз. Кын пушкы но солы витьыса кырӟалоз. Ой, Инмаре, озьы мед луоз, Инмаре, тынад чеберлыкед. Ӟечлыкед мед возьматӥськоз ми пушкын, аслад калыкед бордын, о Иисус, котькуд нимын, кудӥз нимаське тынад дуно нимыныд, христианин, о Инмаре Иисусэ, дан тыныд, Атайлы, Пилы, Святой Духлы. Аминь. 75. Дан тыныд, Кузёмы. 75, да. Дан тыныд, Кузёмы, дан Святой Инмарлы, дан Иисус пиед понна, дан Иисус пиед понна, дан тыныд, Кузёмы, дан Святой Инмарлы, дан Иисус пиед понна, дан Иисус пиед понна. Табере лябе, шуэ, мон кужмо, начале соку, шуэ, мон узы, со юрттэмен, мае лэсьтӥз Инмар, со юрттэмен, мае лэсьтӥз Инмар. Дан тыныд, Кузёмы, дан Святой Инмарлы, дан Иисус пиед понна, дан Иисус пиед понна, дан тыныд, Кузёмы, дан Святой Инмарлы, дан Иисус пиед понна, дан Иисус пиед понна. Табере лябе, шуэ, мон кужмо, начале соку, шуэ, мон узы, со юрттэмен, мае лэсьтӥз Инмар, со юрттэмен, мае лэсьтӥз Инмар, со юрттэмен, мае лэсьтӥз Инмар. Аллилуйя, Иисус, о Дух Святой, зэмзэ но ӟеч, Инмаре, тыныд дан, дан Кузё-Инмармылы. Ми тыныд йыбырттӥськом, тыныд тау кариськом. Дан Атайлы, Пилы, Святой Духлы. Аминь. Школа, кинлэн сюлмыз ӝуа, быгатӥськоды лыктыны, дан Инмарлы. Инмар асьмелэсь куриськонмес со кылэ. И котькуд адями та дуннеын солэн обязательно со улыны арбериосыз вань, кулэ сиён, юон, омыр, кӧлон, соиз понна сюлмаз кӧжа. Сиськытэк ум быгатом-а? Ум. Омыртэк шоканы ум быгатом? Ум. Адямилы кулэ шутэтскыны? Кулэ. Ву кулэ? Кулэ. Озьы-а? Озьы ик вӧсяськон но кулэ котькуд адямилы. Асьмелэн пушкысьтымы адямимы, духовной адями мед луоз шуыса кужмо, ӟеч. Нош вераськоз кулэ, адями куке аслаз кужмыз луоз ке, со лэсьтоз со, мар солэн кужмыз быгатэ. Если адями аслаз визьмызлы оскиське, образованиелы, преподавателез дышетӥзы, лэсьтоз со сое гинэ, мар со дышетӥзы. Если со оскиське ке аслаз дарезлы, талантэзлы, со лэсьтоз сое гинэ, мар быгатэ дар, талант, озьы-а? Если адями оскиське ке коньдонлы, коньдон лэсьтоз сое гинэ, мар быгатэ коньдон. Но куке адями вӧсяське ке Инмарлы, тӥни со оске, мар лэсьтыны быгатэ Инмар. Вераны луонтэм. Аминь. Соин ик вӧсяськыны эн вунэтэ. Дан Инмарлы, Инмар асьмемыз бакель мед кароз, шуом, интысь арня озьы ик асьмеос люкаськомы. Вот. Али Миша братмы вералоз кыл. 90-тӥ псалом, Давидлэн ушъян кырӟанэз. Вылысь Инмарлэн бурд улаз улӥсь, ваньмызлэсь кужмолэн со юраз кыллись. Кузё-Инмарлы шуэ: мынам ватӥськонэ, мынам утиськонэ, мынам Инмаре, тыныд мон оскиськыса улӥсько. Со тонэ кутӥсьлэсь сьӧлтэтэзлэсь, кулон черлэсь мозмытоз. Аслаз бурдыныз тонэ шобыртоз, солэн бурд улаз кышкатэк улод. Солэн зэмлыкез тон понна щит но, кенер но луэ. Уд кышка уйлэн кошкематонъёсызлэсь, нуназе лэбись пулкыӵ ньыллэсь. Пеймытын ветлӥсь сьӧд черлэсь, нуназе куазьын погыртӥсь палась черлэсь. Тынад вӧзад сюрсэз пагаралозы, 10 сюрсэз бур палад усёз, нош тынад матад урод уз лыкты. Синъёстэ ӝутыса учкод но сьӧлыклэсь кышкасьтэмъёслы пунэм берыктӥськемез адӟод. Тон шуид: Кузё-Инмар мынам оскиськонэ. Аслыд ватӥськон интылы вылысь Инмарез тон быръид. Тон борды урод уз йӧтӥськы, чер но юртэдлэн матаз уз лыкты. Котькыӵе сюресъёстӥ ветлон дыръяд аслад кылчинъёсызлы со тонэ утьыны косоз уго. Пыдыныд но из борды медад канжаськы шуыса, тонэ киязы ӝутыса нуозы. Шуётӥсь кый вылэ, лёг кый вылэ лёгалод, сьӧсь пӧйшурез, лэбась кыез пыдыныд лёгалод. Монэ яратэм понназ сое мозмыто, утё сое, со мынэсьтым ниме тодэ уго. Мыным вазиськиз ке, сое кыло, куректон-кайгуэз дыръя мон со дорын, сое мозмыто, данэ потто. Кема улонэн тыр каро, аслэсьтым утёнмес солы возьмато. Аминь. Дан Инмарлы, туннэ асьмеос озьы ик учком Псалтырь книгаысь та чуръёсыз, 72-тӥ псалом, со сыӵе псалом, Псалтырь книга. Гожтӥз сое Асаф. Асаф огшоры адями ӧй вал со, со левит, кырӟанэн кивалтӥсь храмын, Израиль храмын. А кырӟанэн кивалтӥсь, крезьгурез сётӥсь левитъёс мукетъёсызлэсь мылкыдзэс, сюлэмзэс бугырто Инмарлы йыбырттыны, Инмар пала. Ну вот, одӥг пол, видимо, Асаф палэнэ учкыны кутскем. Соин ик солэн таӵе псаломез, Псалтырь, 72-тӥ Псалтырь, чуръёсыз учкимы ке, валаломы, кызьы ассэ люке шудо адямиослэсь. Мугорын со ӧз люкиськы на, со малпанъёсыныз уже сюлмыныз учкыса, та дунне шоры и Инмарлэн калыкез шоры. Со одӥг пыдыныз та дунне шоры, одӥг пыдыныз, шуом, Инмар калык пала. Солэн сюлмыз бугыръяське. Ну, со чуръёсыз лыдӟомы. 72-тӥ псалом. Асафлэн крезьгурез. Израильлы, чылкыт сюлмыосты Инмар макем ӟеч. Нош мон, ӧжытак гинэ пыдъёсы либрак ӧз луэ. Ӧжытак гинэ пыдъёсы ӧз вольыгӟе. Сьӧлыклэсь кышкатэмъёслэсь азинлыкен улэмзэс адӟыса, визьзэс ыштэмъёслы мон вожъяськи. Эшшо макем ӟеч, чылкыт сюлмо адямиослы Инмар, Израильлы. Нош асьсэ люкенызы чылкыт сюлмыослэсь, нош мон, ӧжыт гинэ пыдъёсы либрак ӧз луэ. Мар ке но солэн пушказ, сюлмаз пырем ини. Либрак, пе, ӧз луэ, ӧз на усьы со. Малпаськон со доры лыктӥз. А кытысь со малпаськон лыктӥз? Кытчы со учке? Шуэ: сьӧлыклэсь кышкатэмъёслэсь азинлыкен улэмзэс адӟыса, визьзэс ыштэмъёслы мон вожъяськи. Та дунне мар ке но со чиля, ворекъя, кыӵе адямиос уло, ну, со даже вера. Соослэн уго кулытозьызы курадӟонзы ӧвӧл, соослэн тазалыксы юн. Адямиосын одӥг кадь уг ужало, мукет адямиос кадь соос уг курадӟо. Соин ик вылтӥяськон соосты чыртывесь кадь бинялтӥз. Жалянэз валатэк улонэн дӥськутэн кадь соос шобыртӥськизы. Ваньзэ рос-прос учке ни. Уг курадӟо, тазалыксы юн, Вылтӥяськонзэ, пе, чырты весь кар, а чырты весь оскытсэ поно. Шкатулкае? Сундуке? Ӧвӧл сое, адӟиськод, интыяз. Ваньмыз мед адӟозы. Вылтӥяськонзэс ватыны, пе, уг быгаты ни со, ваньмыз лэся вылӥ адӟиське. Куаеменызы синъёссы мыкыркыса уло, сюлмазы кеськись малпанъёс бугыръясько. Ваньзы унь-мань каро, сьӧлыклэсь кышкатэк кыл вӧлдо, вылтӥяськыса верасько. Ымзэс ин пала берыктыса ӝуто, нош кылзы музъем вылтӥ гыж ветлэ. Соин ик солэн калыкез но отчы ик берытске но пачыл чашаен ву юэ. Солэн калыкез, татын гожтэмын бадӟым букваен, солэн калыкез, Инмарлэн калыкез, учкыны уд кыле та дунне шоры. Малы Инмарез тодӥсьтэм адямиос майбыр уло, ӧжыт гинэ ужало, тазьы коньдонзы, вылтӥяськонзы уг ватӥськы, ваньзы шоры серекъяса верасько, инбам пала ымзэс усьто, шуэ Асаф. Солэн визьмаз, сюлмаз пырыны кутскиське малпан. Но мукет ласянь кутсконаз адӟиське, макем ӟеч Инмар чылкыт сюлэмъёслы. Нырысь со пусъе. Но мукет пала учке ке, солэн юан пуктӥське. Малы соослэн курадӟонзы ӧвӧл, майбыр уло. Дальше лыдӟиськом. Шуо: Кузё-Инмар кызьы тодоз, вылысь Инмарлэн валанэз вань-а, тодонэз? Тани сьӧлыклэсь кышкасьтэмъёс таяз дуннеын майбыр уло. Узырлыксэс будэто. Мон шуи: озьы мон юнме гинэ сьӧлыкъёсме ӧй дунматылы-а, дун-шектэн вылысь киосме юме ӧй миськылы-а, малпаське ини. Юме гинэ уг усьтӥськы мон аслэсьтым сьӧлыкъёсме, чылкыт уг кариськы киосме. Нуналлы быдэ асме яро карыны ӧй сётылы-а, ӵукналы быдэ шекъёсме шаре ӧй поттылы-а. Нош мон шуысал ке, уг на шуы со озьы, та чуръёсыз вера, мон шуысал ке, пырем ини сыӵе малпаськон. Но ымысьтыз потымтэ на ай. Тазьы малпасько. 15-тӥ кылбураз шуиськом, мон шуысал ке, шумтэ на со, уже шуыны дасяське ини. Тазьы мон малпасько. Соку тынад нылпиосыдлэн выжыяз азьын мон янгыш луысал. Со черта вуэм ини со. Со гоже шуыны, малпаськыны, мар ке но со пушсы бугыръя. Кызьы меда тае валано шуыса мон малпалляй. Учке со, чылкыт сюлэмъёс шоры, макем Инмар ӟеч. Но та дунне шоры учке, но солэн сюлмыз бугыръяське, ответ уг шедьты. Юме гинэ черке уг ветлӥськы, сьӧлыкъёсме уг усьтӥськы, сюлэмме чылкыт карыны уг дарытӥськы, котькуд нуналъёсы асме, пе, яра уг кариськы. Ар мар со шуэ? Кызьы меда тае валано шуыса мон малпалляй. Но мон понна со секыт вал. Да? Инмартэк сое валаны луоз секыт. Дунне шоры учкид ке, адями йыромоз. Инмарлэн вӧсяськон интыяз пырытозям, но соослэн улонзылэсь пумзэ валатозям. Татын тон соосты гылыч сюрес вылэ пуктылӥд, быдэстэм гуэ сэрпалтон понна. Син куспын соос номыртэк кылизы ук. Кышкаса улонзы чигыт ышиз-быриз сайкан азьын уйвӧтсы кадь, озьы тон, Кузё-Инмаре, соосты сайкатӥськод но быдтод соослэсь малпанъёссэс. Сюлмы писэръяса улыку, сюлмы кӧт интыын шӧдтэк улыку, мон номыр но валасьтэм, тодӥсьтэм вал. Тон азьын мон пудо выллем маке вал. Животнойлы, пудолы, пе, ӟучаз гожтэмын, скот кадь пе вал. Ӧй пе вала, сюлмы бугыръяське, пӧзе, малы озьы, кытын но Инмар, малпа Исав. Нош мон котьку но тонэн. Аслэсьтыз та потон сюрессэ, со бугыръяськонзэ со валаз. Отын 23-тӥ кылбураз но: нош мон котьку но тонэн. Всё-таки со та дуннелы ӧз гожъя, адӟиз, пыриз вӧсяськон интые, Инмарен кусыпсэ юнматӥз. Тон монэ бур китӥн возьыса, кутыса возиськод, визь-кенеш тон мыным сётӥськод. Данлыкед понна монэ нуиськод, тон сяна кин вань на мыным инмын. Тон сяна музъем вылысь но номыр но кулэ уг кариськы. Кансьыраса мынам мугоры, сюлмы но, нош Инмар со мынам сюлмылэн юнмаськон интыез, пумтэм вапумъёс ӵоже луиз ӟечсэ адӟон сётэ, уго тон бордысь палэнтӥсьёс куло-быро. Котькудзэ тон бордысь палэнтӥсьёс куштӥсьёсыз тон быдтӥськод, нош мыным шумпотон Израильлэн матаз мыныны. Кузё-Инмаре, тон вылэ оскиськыса улӥсько, тынэсьтыд вань ужъёстэ ивортыны мед быгатом шуыса. Вот Асаф аслэсьтыз переживанизэ, шӧдонзэ. Огшоры адями ӧй вал со. О, кудӥз калыкез бугыртэ, кырӟаны, йыбыртыны. Кырӟан пыр, вӧсяськон пыр. Мукетыз, трос калык люкаськемысь соос, о, кыӵе малпало, умой, кызьы быгатэ соос, милемлы юрттэ Инмар азьын ӝутӥськыны, сое данъяны, пушкытӥ потыны. На, кивалтӥсьёссы но, кыл верасьёссы но. Искушение пыронтэк, та дунне кудӥз гочиятэ, нокин но утемын ӧвӧл солэсь. Да. Кылем арня вискын одӥгез братмы жингыртэ: Валера, пе, вӧсяськы. А? Телефонзэ куштӥз. Ладно, вӧсяськы, та жингыртэ но со. Оно. Вӧсяським. Мукетыз пастор Алексей вал монэн артэ, вӧсяським, вераським, ну, шуисько, одӥгез братмы жингыртӥз, так, мар ке но куараез алма кадь. Жингыртӥз со. Вӧсяським. Кӧня ке дыр ортчыса, юасько: кыӵе мар мылкыды? О, тау, пе, вӧсяськемед понна. И вера, мар луиз. Та дуннеысь бугыръяськонъёсыз учке, адямиос шоры учке, Инмар шоры учке. Учки, пе, передача, хорошо, христианская передача шуыса. Ну, вот, христианская передача, отысь умойтэмзэ со адӟе но, аслаз пушкытӥз поттэ, куалектэ, конкретно уг вера, мар со сярысь. Адямилэн сюлэмез, пе, тэтчаны кутскиз, мар луиз. Телефонме но кутыны ум ни быгатӥськы со, шуиз, это, давление, пе, усиз. Учко, тӧдьы экты, шуо. Вот. Соин ик, пе, жингырты гинэ кури, кулӥсько ни-а, мар-а. Ано. Неме. Шуисько, братэ, тау Инмарлы, Инмар юрттӥз, юнматӥз сое. Шуисько, телевизор шоры эн учкы. Ну, мае гинэ уг верало. Может, со священник но ӧй вал. Может, со ӧй вал со адями, кудӥз Библиез тодэ. Адями котькыӵе быгатоз дӥсяськыны, ас бордаз кирос ошыны, ӧвӧл. Яке чыртыяз, яке пиджак бордаз думыны. Малпаны ӧвӧл со сразу адями, о, Инмарлэн адямиез. Адӟод, кыӵе солэн пушкыз, кыӵе солэн вераськемез, мар сярысь со вера, умойтэмзэ вера ке, сюлмад эн пырты, Инмар озьы уг малпа. Инмарлэсь кылзэ тодыны кулэ, соин ик Асаф но та дунне шоры учкем со, солэн сюлмыз пӧзьыны кутске. Пудо кадь, пе, луэ. Да. Пудо кадь, пе, луэ. Соиз братмы но озьы ик шӧдӥське ке со стерженез ӧвӧл, кудӥз воже асьмемыз инбамен асьмелэсь сюлэммес. Со Иисус Христос. Та дуннеысь асьмеос кин шоры но учкимы ке, учкомы, а, солы яра ке, малы мыным уг яра. Кӧня ке но адями пушказ лэзьыны кутске ни. Собере мукет свидетельствоосыз кылӥськод, учкод, кудъёсыз шуо, мон, пе, кулко ни вал, озьы, озьы, сыӵе висён ӝатӥз, зӥбиз. Но мон понна вӧсяськизы, мон сюлмысьтым вазиськи Кузё-Инмарлы, мыным юрттӥз шуыса адямиос тэтчаса шумпотонзэс верало. Мукет ласянь куке адямиос верало Инмарлэн кылыныз, сьӧлыкез чебер каро соос. Да. Конфет бумагаез кадь тазьы, а пушказ отын сьӧлык понэмын. Сиыны кулэ ӧвӧл, со яд, отрава. Если асьмеос та дуннеын, шуиськом кыӵе ке сиёнэз, кудӥз асьмелэн пушмылы лыдӟемын ӧвӧл, сиимы ке, мар луоз? Проблема. Если сиён, кудӥз чырсамын ини, яке отын со плесень, губи потэмын ке, сое сииды ке, мар луоз? Проблема физической мугормылы. Озьы ик шуом, та дуннеысь адямиос учко ке разной передачаез, пушказы пырто ке, пуш адямизы со сие, солы отрава. Даже мугорзы висьыны кутске, сюлэмзы тэтчаны кутске. Соин ик ӵемгес мед быгатозы лыдӟыны Библиез, Евангелиез, а мар вера Иисус. Мар туннэ верамед потэ тынад милемлы Кузё-Инмармы. Соку малпаським ик, асьмелэн пушмы юнматскоз. Асаф но шуэ: музъемын тон сяна номыр но кулэ ӧвӧл. Инмын, пе, кино, тон сяна мыным нокин но кулэ ӧвӧл. Отысь. Аминь. Асафен сяна асьмеос озьы шуыны мед быгатомы, со вӧсяськисьлэн но та дуннелэн автопортретэз. Да. Бугыръяськон, ожмаськон мынэ. Кутсконаз ик нош ик берытско: Израильлы, чылкыт сюлмоослы Инмар макем ӟеч. Кыктэтӥез: нош мон ӧжыт гинэ пыдъёсы ляберак ӧз луы, ӧжыт гинэ пыдъёсы ӧз вольыгӟе, сьӧлыклэсь кышкасьтэмъёслэсь азинскон улэмзэс адӟыса, визьзэс ыштэмъёсы мон вожъяськи. Вожъяськон медаз каръяськы визьмамы, сюлмамы. Мыным. Да, та дуннелэсь асьмеос ум пегӟе, адӟомы, кызьы соос ужало, кызьы соос транспортын ветло, кызьы соос коркаын уло, кызьы соос вылтӥясько. Ваньзэ асьмеос соос адӟомы. Но Инмарен кусыпын луэмын ке, адӟомы соослэсь бырон сюроссэс. Малпаськонъёссы, пе, соослэн уйвӧт кадь. Планъёссы тӧлӟо, быро. Да. Инмар ваньзэ асьмелэсь бакель мед кароз, асьмелэсь сюлэммы, пушмы мед кырмиськысалоз Кузё-Инмармы борды. Аминь. Соку шуэ, пумзэ тани лыдӟисько та псаломлэсь ик. Нош мынам шумпотон, мыным шумпотон Инмарлы матаз мыныны. Кузё-Инмаре, тон вылэ оскиськыса улӥсько, тынэсьтыд вань ужъёстэ ивортыны мед быгатом шуыса. Аминь. Инмарлэсь ужъёссэ асьмеос ивортыны мед быгатом. Дан Инмарлы, тае йылпумъясько, вакчияк вӧсясько, тӥледлы мед луоз со назидание. О вылысь Инмар, тау тыныд, ваньмыз понна, Иисус, та кылъёс, та ӟеч иворлэсь, Инмар Иисусэ, псалтырьысь Асафлэн сюлэм бугыръяськонэз одӥг пол со вал но, Инмаре, милемыз дышетон понна та чуръёсыз кельтӥз Иисус. Ми тыныд тау кариськом, бакель караз тӥ калыктэ, дан Атайлы, Пилы, Святой Духлы, пумтэм вапумозь. Аминь.